רבותי לאמיר זיין זייער זייער אפן, די יצר הרע איז מורא'דיג מיט אונז, ווען מען הייבט אן רעדן די ווארט וואס הייסט טהרה, אדער קדושה, אדער די סארט ווערטער, גלייך ווערט גייט אדורך אזא chill אין דעם גאנצן גוף, אוי טו מיר א טובה, ניין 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 ניין, ער מאכט עס עפעס מורא'דיג מורא'דיג שווער, ער מאכט עס ממש שפירן ווי יוי וויי וויי וויי, איך ניין איך בין א געפאלענער, איך בין א צעבראכענער, איך בין א צעקלאפטער, איך קען נישט, איך קען נישט, איך זאג דיר איך קען נישט, איך האב שוין פראבירט, איך קען נישט. דאס איז א מורא'דיגע וועג וואס די יצר הרע טוט עס, און פארוואס טוט ער עס צו אונז? ער טוט עס זייער זייער פשוט, ווייל ער ווייסט יא וואס דאס מיינט צו זיין ריין, ער ווייסט דאך יא וואס מיינט וואס געשעט, ער איז דאך א מלאך, ער איז דאך אויבן אין הימל די יצר הרע, ער זעט דאך וואס קומט דארטן פאר, ער ווייסט וואס פאר א רעש א אידיש קינד טוט ווען ער היט זיך אפ די אויגן, ווען ער היט זיך אפ זיינע אברים, ווען ער היט זיך אפ בקדושה בטהרה, און אפילו ווען ער טוט א קלייניקייט, און אוודאי און אוודאי אין דעם דור, אין תשפ"ה, מיט די אלע נסיונות וואס אונז זעמער ארומגענומען, ער ווייסט פון דעם, ער ווייסט וואס פאר א כח דאס איז. איך ווייס איך האב פארציילט אז אמאל געווען ביי א ברית, איז דארט דער דער וואס האט באקומען דעם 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 קריאת השם הייבט אן אלקינו ואלקי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל, און דער טאטע פארקלאצט זיך, ער הייבט נישט אן, ער האט פארגעסן, ס'מאכט זיך א מינוט פון frozen, ווי הייסט עס, א mind freeze, און דער רב קוקט, נו, און דער טאטע ווייסט נישט צו זאגן, זאגט ער אברהם בן מורינו הרב ר', און נאכן ברית קומט ער צו צום צום רב, ער זאגט רבי, דער רבי איז א בעל רוח הקודש, ווי האט דער רבי געוואוסט אז איך וויל געבן אברהם, איך האב טאקע געוואלט געבן אברהם, זאגט איך האב נישט געוואוסט, איך האב נאר געזען ווי דו שטייסט ווי א תרח האב איך פארשטאנען מסתמא דער זון הייסט אברהם. הערטס אויס רבותי, אברהם אבינו פון וועמען קומט ער? פון א תרח. חזקיהו המלך, דער גרויסער חזקיהו המלך, פון וואסארא שטוב קומט ער? פון אחז, נישט געווען דער גרויסער צדיק. עולם הבא קומט פון עולם הזה, א מענטש קען נישט זוכה זיין צו עולם הבא אויב ער איז נישט געווען קודם כל אויף עולם הזה. מי עשה כן, פרעגט דער מדרש, ווער האט אזוי געמאכט? ווער האט געמאכט אז דאס דארף זיין די מציאות? לא אחד, וכי לא יחידו של עולם, נישט דער הייליגער באשעפער האט אזוי געטון? זאגט דער הייליגער חידושי הרי"ם, איך וויל נישט זאגן די גאנצע לשון דא אויף לשון קודש, איך וויל נישט אויסמוטשן דעם עולם, אבער די לשון דארטן איז אזוי, א מענטש וואלט דאך אוודאי געוואלט לעבן אין א וועלט פון טוב בלי רע, וואס איז שלעכט צו האבן א געשמאקע וועלט, כ'האב נישט קיין נסיונות, איך גיי אין די גאסן, ס'ציט מיך נישט צו קוקן אין ערגעץ, איך דארף ארבעטן, איך דארף טון זאכן לצורך פרנסה, ס'ציט מיך בכלל נישט צו גיין צו אנדערע פלעצער, ס'וואלט דאך געווען אזוי גוט אזוי. זאגט די אייבערשטער, ניין מיין טייער קינד, היצר הרע היא התועלת ליצר הטוב, די גאנצע יצר הרע דאס איז א תועלת, זאגט די חידושי הרי"ם א לשון וכאשר מונע היצר הרע, ווען די יצר הרע טוט צוריק האלטן א מענטש פון נישט טון ריכטיג, והוא מתגבר עליו, און דער מענטש איז זיך מתגבר, ועובד יותר בחשק, ער ארבעט מיט מער התלהבות, ומזה יש נחת רוח להשם יתברך יותר ויותר, האט דאך דער אייבערשטער פון דעם אזויפיל מער נחת רוח, אזויפיל מער, ווען איך זע אז איינער קומט צו מיר, ער וויל קומען שמועסן מיט מיר, ער וויל ער וויל קומען ער וויל קומען פארברענגען צייט מיט מיר, ס'איז זייער שיין, אבער ווען איך ווייס אז יענער איז אים אנגעקומען שווער צו קומען צו מיר, ער האט זיך געדארפט מוטשען, ער האט זיך געפלאגט צו קומען צו מיינס א שמחה, קומען קומען מיך זאגן מזל טוב, און ער האט געדארפט זוכן parking א שעה, און ער האט געדארפט זוכן babysitters, און ער האט געדרייט א וועלט, און ער קומט אריין און ער זאגט, זאלסטו וויסן איך האב געארבעט זייער שווער און איך בין דא בתשואת חן, איך האב הנאה אז איך האב מיך געקענט מוטשען צו קענען קומען צו דיר. דו ווייסט וויפיל נחת דאס איז גורם פאר א מענטש? דער רבונו של עולם זעט ווי ער האט געלייגט א יצר הרע אויף די וועלט, ער האט עס געמאכט שווער, און ס'קומט א אידיש קינד און נישט נאר ער איז זיך מתגבר, נאר ער טאנצט פאר שמחה ווען ער איז זיך מתגבר, ער לעבט מיט א התלהבות, ער איז אזוי צופרידן אז ער האט זוכה געווען זיך מתגבר צו זיין, און ער שפרינגט, ער שפרינגט, ער מאכט קאדאטשקעס אויף דעם וואס ער האט זוכה געווען, דאס געבט דיך צו אזויפיל מער, רבותי, אונז דארף מען וויסן אונזער חשיבות, אונז דארף מען וויסן וואס אונז טוהן מיר אויף, מען האט דערמאנט דעם פסוק מי יתן טהור מטמא לא אחד, ס'איז דא זייער א באקאנטע ווארט, אבער איך וויל עס מקדים זיין מיט א ווערטל, פון וועמען? פון יארמער רב זאל זיין געזונט לאריכות ימים ושנים, ער האט מיר אמאל געזאגט רבי יענקל, יענקל מילער, דער יארמער רב זאל זיין געזונט, זאגט ער מיר אזוי, דו ווייסט אברהם מרדכי, איך וואלט יעצט געקענט זיין א מולטי מיליאנער, איך זאג אים טאקע יא און? זאגט מיר וועגן איין ניין בין איך יעצט נישט קיין מיליאנער, ממש וואס הייסט? יא יא אזוי ווי דו הערסט וועגן איין ניין, וועגן איין ניין בין איך היינט נישט קיין מיליאנער, איך הייב שוין אן טראכטן, גיי ווייס וואס א deal ער האט געמאכט, גיי ווייס וואס די מעשה איז געווען, יענקל פארצייל מיר די מעשה, זאגט ער מיך דיר פארציילן, גופא דעובדא הכי הוה, איך שטיי אין באנק, אינעם line, און איך ווארט, ווייסט איך, ארויסצונעמען מיין געלט פון באנק, ארויסנעמען, אריינצולייגן, איינע פון די צוויי. פלוצלינג זעה איך פון די פענסטער אינדרויסן קומט אן א ברינקס truck, די גרויסע ריזיגע truck פון ברינקס, די truck וואס ברענגט די געלט צום באנק. פשי איז דאס געווען א מחזה הוד, איך האב נישט געוואוסט קיינמאל ווי ס'זעהט אויס ווען ברינקס קומט אן צום באנק, מ'רעדט איינע פון די גרעסטע בענק אין אמעריקע, אזוי איז ווען דער ברינקס קומט אן קומען זיי מיט גאר גאר אסאך געלט אריינצופאקן דארטן, איך האב געזען א מחזה, נישט נאר איך, די אלע מענטשן געשטאנען אין באנק זענען אלע צוגעלאפן צום פענסטער פון די באנק מיטהאלטן דעם שיינעם מראה, קודם כל זעט מען א פאליציי, א police car פון פארנט און פון back וואס פארן אדורך די ברינקס truck. ס'קומט און גיבט א שפרינג ארויס פון דעם truck, גיבט א שפרינג ארויס צוויי אזעלכע guards מיט ארויסגעשטעקטע guns, שטייען מיט רעוואלווערס פון ביידע זייטן אזוי, דער דריטער מענטש עפנט אויף די טיר, אינעווייניג איז דא א פערדע מענטש וואס הייבט אן ארויספאקן די ריזיגע גרויסע אייזענע שטאלענע קעסטלעך, און מען לייגט אראפ א גרויסן truck, און מען געבט א לייג אראפ איין קעסטל, און איך טראכט אין מיין קאפ, דאס הייסט אין דעם קעסטל מסתמא ליגט נישט ווייניגער ווי א מיליאן דאלער, ס'איז א ריזיגע קעסטל, דארט ליגט הונדערטערס מיט הונדערטערס מיט הונדערטערס, און שפעטער לייגט מען אראפ נאך א קעסטל, און א דריטע קעסטל, און א פערדע, און א פיפטע, און א זעקסטע, זיי האבן אנגעפאקט דעם וואגאן מיט בערך דרייצן פערצן קעסטלעך, שפעטער האבן זיי ארויסגענומען נאך א וואגאן, און נאכאמאל אנגעפאקט מיט א קעסטל, און נאך איינס, און נאך, איך זאג דיר, דו האסט געדארפט זען וויאזוי דאס האט אויסגעזען, און פלוצלינג עפנט זיך די טירן פון די באנק, און א גאנצע שורה פון פאליציי שטייען דארטן מיט די guns אויסגעשטרעקט, און די מענטשן פארן אזוי אריין מיט די קעסטלעך, און איך, יענקל מילער, לויף איך צו צו איינער דארטן פון די קעסטלעך, איך ווייז אים מיינע הענט, קלאר, אלע מיינע צען פינגער, איך האב נישט קיין רעוואלווער, איך האב נישט גארנישט, און איך פרעג אים די פשוט'ע שאלה, איך קען עס האבן? זאגט ער מיר ניין. געב א קוק, זאגט ער, געב א קוק וואס איין ניין קען מאכן, ווען ער זאגט דעמאלטס יא, ווען ער זאגט יא בין איך יעצט א multi מיליאנער, דו פארשטייסט, דו כאפסט וואס גייט דא פאר. פיין רבותי א typical יארמע ווערטל, אבער וואס איז די עוקץ פון דעם ווערטל? די עוקץ פון דעם ווערטל איז אז ווען דו הייבסט אן הערן די מעשה ביסטו זיכער ווער ווייסט וואס גייט דא קומען, און למעשה ניין גארנישט, ס'איז א זייער פשוטע מעשה, געפרעגט דער ברינקס איך קען האבן די קעסטל, זאגט ניין וואס האסטו געמיינט? אבער איך וויל ענק פרעגן, איז די יארמער רב נישט גערעכט? ער איז דאך גערעכט, ער איז גערעכט, געב א קוק, ווען נישט דער ניין, שטעל דיך פאר דער ברינקס truck קוקט אים אן, דער מענטש דארט, און ער זאגט ווייסט וואס אפשר יא, נעם, האט ער יעצט נישט די געלט? יא. ס'איז א פשוט'ע ניין, ס'איז א קליינע ניין, אבער למעשה האט דער ניין טאקע געמאכט דעם מענטש נישט זיין א מיליאנער נאר צו זיין ווער ער איז. רבותי, די הייליגע דברי שמואל פון סלאנים זאגט אונז אויף דעם פסוק מי יתן טהור מטמא לא אחד, זאגט אונז דער הייליגער דברי שמואל, זאגט ער, מי יתן טהור מטמא, וואס איז סך הכל די גאנצע הפרש, די גאנצע הבדל, די גאנצע חילוק צווישן די טהור'ע מיט דעם טמא'נע, לא אחד, איין גוטן ניין! איין ניין! ווען א מענטש קען זאגן ניין, ניין! ס'קומט אונטער א יצר הרע, ס'קומט אן עפעס בוזשעוועט, עפעס פלאקערט יעצט, ביסט א בחור'ל, ביסט א בחור פון זעכצן זיבעצן יאר, דיין יצר הרע איז שטארק, און דו געסט א זאג ניין! ווען דו וואלסט געקענט פארשטיין וואס איז יעצט געשען מיט דיר מיט דעם זאגן ניין. יא, דער ברינקס מענטש קומט אריין מיט די box, ער זאגט ניין. און יענקל מילער דרייט זיך ארום און ער זאגט יעצט בין איך נישט קיין מיליאנער. געב א קוק די חילוק פון יא זיין א מיליאנער, א ביליאנער, און נישט איז געווען דער ניין. רבותי, אין די מעשה אינעם ווערטל איז די משל א שאטן אקעגן די נמשל. די איינער ניין וואס דו זאגסט פאר דיין יצר הרע, די איינער ניין וואס דו קענסט זאגן פאר דיינס א תאווה, דו ווייסט מיט וויפיל דו ווערסט א מיליאנער? דו ווייסט וואס געשענט מיט דעם מיט דעם מיט דעם איינעם ניין? דעם לא אחד. און אסאך טראכטן, יא, איך ווייס, דו ווייסט וויפיל מאל איך האב שוין געזאגט ניין, אבער שפעטער בין איך דורכגעפאלן, איך האב געזאגט יא. ס'איז נישט קיין נפקא מינה! ס'איז נישט קיין נפקא מינה. יעדע מאל וואס א מענטש איז זיך מתגבר אויף זיין יצר הרע, יעדע מאל וואס א מענטש איז זיך מתגבר אויף א תאווה, שטייגט ער, ער ווערט מער. און דאס ער פאלט אדורך מיינט נישט ער איז צוריקגעפאלן, ער איז דורכגעפאלן אבער ער שטייגט ווייטער. מיט א ניין, מיטן געבן א זאג ארויס פון מויל ניין איך וויל עס נישט טון, קען מען זיך אנשעפן אזויפיל. נאר מיט דעם.